Noj qab nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nrog rau ib tsoom phooj ywg sawv daws. Nyob ntawm hnub no ces peb yuav rov qab los saib koob hmoov rau tus neeg yug nyob rau yaj lub xyoo 1991 ntawm koj txoj koob txoj hmoov ntawm lub 11 hlis xyoo 2024 no seb ho yuav zoo li cas. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nrog rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, nyob ntawm yus txoj koob txoj hmoov los yog tias ntawm peb kev ua neej, ces nws yeej zoo li ib yam qhov uas sawv daws paub zoo. Nws yeej yuav muaj thaum zoo rau yus thiab nws yeej yuav muaj thaum tsis zoo rau yus. Vim nyob ntawm yus txoj koob txoj hmoov no yus kuj yuav pheeb raws li ntawm yus tus tsiaj lub xyoo yug los kav rau yus tus kheej. Ho nyob ntawm yus tus tsiaj no kuj pheeb raws li tus chiv ntuj los yog tias pheeb raws li lub caij lub nyoog. Ces nyob rau ntawm cov koob hmoov 12 tug tsiaj no, ntawm yus tus kheej tsis hais yus los yog luag lwm tus, yus kuj yuav muaj ib txoj koob hmoov yuav khiav pheeb raws li lub caij lub nyoog. Ces yog li nyob rau ntawm no ces peb mus mloog ua ke tau seb tus neeg yug nyob rau yaj lub xyoo 1991 ntawm koj txoj koob txoj hmoov lub 11 hlis xyoo 2024 no seb ho yuav zoo li cas. Muab tsuas pheeb raws li peb sab txuj ci looj mem kev ntsuas saib koob hmoov rau 12 tug tsiaj lub xyoo yug ces los txog rau lub 11 hlis xyoo 2024 no. Nyob ntawm peb xib hwb ntsuas kev saib koob hmoov, ces kuj ntsuas pom thiab paub tau hais tias tus neeg yug nyob rau yaj lub xyoo 1991 no, nws kuj yuav muaj ob tug chiv ntuj, ob txoj koob hmoov loj loj pem ntuj pem teb los kav rau yus tus kheej. Nws kuj yuav muaj qhov zoo rau yus thiab nws kuj yuav muaj qhov yus yuav tsum tau los ceev faj. Ces ua ntej no ces peb yuav muab qhov zoo coj los tham ua ntej tag tso, ces peb mam li mus tham txuas ntxiv rau qhov yus yuav tsum tau los ceev faj. Ntawm qhov zoo ntawm tus neeg yug nyob rau yaj lub xyoo 1991 los txog rau lub 11 hlis xyoo 2024 no, thaum muaj txoj koob hmoov zoo pem ntuj pem teb no los pab yus lawm, ces nyob rau ntawm yus lub luag hauj lwm, yus tus kheej no yuav ua tau hauj lwm zoo thiab yuav muaj yeej tuaj. Nyob rau lub sij hawm ntawm no, nyob rau ntawm yus txoj hauj lwm tsis hais yus yuav ua hauj lwm nrog rau tsoom hlob nom tswv loj los yog nyob rau hauv tej lub tuam txhab, nyob rau hauv tej lub koom haum, los yog ntawm yus kev ua liaj ua teb ua hauj lwm siv dag zog thiab yus kev ua lag ua luam. Ces los txog rau lub 11 hlis no, yus tus kheej yuav ua tau hauj lwm zoo thiab yuav tshaj lij tuaj heev. Ho yog hais tias cov tab tom pov hauj lwm tshiab los yog hais tias tab tom nrhiav hauj lwm tshiab rau yus ua, ces los txog rau lub caij nyoog li no, yus kuj yuav mus nrhiav tau ib txoj hauj lwm zoo zoo los rau yus ua los kuj muaj. Ces nyob rau lub 11 hlis no, thaum muaj txoj koob hmoov zoo, lub luag hauj lwm pem ntuj pem teb no los pab yus lawm, ces yus kuj yuav ua tau hauj lwm zoo tshaj lij tuaj heev nyob rau lub caij nyoog li no. Tsis tas li ntawd los nyob rau lub 11 hlis no, thaum muaj txoj koob hmoov zoo pem ntuj pem teb no los pab yus, xws li thaum muaj txoj koob hmoov pab yus li no lawm, ces yus kuj zoo mus ua hauj lwm tshiab, zoo mus ua lag luam, zoo mus ua kiab khw, zoo mus ua tuam txhab. Nyob rau lub caij nyoog li no, ces yus kuj yuav muaj qhov mus ua tau zoo raws siab xav ntau xwb, vim hais tias lub 11 hlis no yog lub hli uas nws yuav pab yus nyob rau sab lub luag hauj lwm, kuj yuav ua rau kom yus no yuav muaj peev xwm thiab yuav xav tawm qee lub tswv yim zoo zoo tawm tuaj. Yus kuj yuav zoo ua hauj lwm tseem ceeb txhua tsav txhua yam thiab yus kuj yuav muaj txoj kev txawj ntse, txoj kev tau taub tob qee yam hauj lwm uas tseem tseem ceeb thiab yuav rau yus no yuav muaj peev xwm tshaj lij tuaj lawm. Ces txuas ntxiv no mus ces peb yuav mus tham rau ntawm txoj koob hmoov zeeg ob, nyob rau ntawm yus kev khwv nyiaj. Los txog rau lub 11 hlis xyoo 2024 no ntawm tus neeg yug nyob rau yaj lub xyoo 1991, thaum muaj txoj koob hmoov zoo no los pab yus lawm, ces nws kuj yuav ua rau kom yus no khwv tau nyiaj tau txiaj los zoo heev. Nyob rau ntawm yus kev khwv nyiaj khwv txiaj, tsis hais yus yuav khwv nyiaj nyob rau sab hauj lwm twg, nyob rau sab hauj lwm li cas los xij, ntawm lub 11 hlis no yus kuj yuav tau txais koob hmoov nyiaj txiag los rau yus zoo heev. Cov nyiaj ntawm no kuj yog cov nyiaj uas dawb huv uas yus tau los, Xws li yus kuj yuav tau los ntawm yus kev ua lag ua luam los yog ntawm yus lub peev xwm los, thiab yus kuj yuav tau los ntawm tej tus tib neeg lub siab dawb siab zoo muab pub rau yus thiab muab pab rau yus. Ces nyob rau lub 11 hlis xyoo 2024 no, yus kuj yuav tau txais koob hmoov nyiaj txiag los rau yus zoo heev. Ces nyob rau ntawm uas yam zoo zoo rau tus neeg yug nyob rau yaj lub xyoo 1991, ces kuj yuav muaj ob peb yam los xws li ntawd. Ces txuas ntxiv no mus ces peb yuav mus tham rau qhov yus yuav tsum tau los ceev vaj. Los txog rau lub 11 hlis xyoo 2024 no ntawm tus neeg yug nyob rau yaj lub xyoo 1991, nyob rau ntawm qhov yus yuav tsum tau los ceev faj ces los txog rau lub 11 hlis no, nws qhia tau hais tias kom yus yuav tau los ceev faj tsam yus muaj qhov tsis xis neej los yog hais tias muaj mob muaj nkeeg tau yooj yooj yim tuaj ntawm lub 11 hlis no. Ces los txog rau lub caij nyoog li no, thaum muaj txoj koob hmoov kab mob kev nkeeg pem ntuj pem teb no los kav yus tus kheej lawm, los kav yus txoj koob hmoov lawm, ces qhov no yus yuav tsum tau mob siab los saib xyuas yus tus kheej rau. Tsis hais kam noj kev haus los yuav tsum tau noj tej yam zaub mov kom zoo thiab kom haum rau yus lub cev rau. Tsis zoo noj tej yam zaub mov uas tsis haum rau yus lub cev xws li tej yam zaub mov uas twb qaub twb tsw dej lawm, los yog tias kuj tsis tshua zoo haus dej haus cawv ntau ntau pes tsawg, tsam yuav ua rau kom yus no yus muaj mob muaj nkeeg tau yooj yooj yim tuaj. Xws li hais tias yav tas dhau los mas ntawm yus kev haus dej haus cawv, yus haus li qub tas li xwb tsis ua li cas. Tab sis los txog rau lub 11 hlis no yog lub hli kab mob kev nkeeg los kav yus txoj koob hmoov lawm, ces tsam muaj tej hnub tej hmo tsis tshua zoo rau yus. Yus haus dej haus cawv rau yus haus me me xwb tab sis ho ncaj rau lub sij hawm tsis zoo ces yus cia li muaj mob muaj nkeeg tuaj los muaj. Ces qhov no yus kuj yuav tsum tau los ceev ceev faj rau nyob ntawm lub 11 hlis xyoo 2024 no. Ntawm yus kam noj kev haus los yuav tsum tau xaiv tej yam zaub mov noj kom zoo thiab kom haum rau yus lub cev rau. Thiab ntawm yus kev haus dej haus cawv los qhov no yus kuj yuav tsum tau maj mam rau thiab yuav tsum tau ceev ceev faj rau. Los txog rau lub 11 hlis no nyob rau ntawm yus kev ua hauj lwm los yus kuj yuav tsum tau los so yus tus kheej kom zoo thiab kom txaus rau. Xws li tej yam hauj lwm uas yus ua mus yus hnov tau hais tias yus sab thiab yus nkees lawm no los qhov no yuav tsum tau so rau thiab. Yus kuj tsis zoo ua tej yam hauj lwm uas hnyav hnyav heev thiab tej yam hauj lwm sab sab heev, tsam yuav rau yus lub cev no muaj qhov mob nkeeg los yog tias mob plab diav hau tau yooj yooj yim tuaj rau yus ntawm lub 11 hlis xyoo 2024 no. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nrog rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, ces nyob rau ntawm no ces peb kuj los saib koob hmoov rau tus neeg yug nyob rau yaj lub xyoo 1991 txoj koob txoj hmoov pheeb raws li tus chiv ntuj los yog pheeb raws li lub caij lub nyoog ntawm lub 11 hlis xyoo 2024 no tham ua kev xaus tso tseg li no xwb. Ces los txog rau lub 11 hlis xyoo 2024 no ntawm tus neeg yug nyob rau yaj lub xyoo 1991, yus mam li los ntsuas yus tus kheej seb yus ho puas raug cov chiv ntuj thiab puas raug cov koob hmoov no. Yog yus hnov yus ntsuas yus twb pib raug lawm no los qhov no yus kuj mam li khawm qhov tsis zoo coj mus ceev ceev faj thiab zam zam rau. Ces yog li ntawm no ces peb tsuas los saib koob hmoov li no xwb es vam thiab cia siab hais tias peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nrog rau ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua txhua leej txhua tus tsuas ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo. Peb mam li sib ntsib dua rau lwm zaus.